Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Madani ya. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, apa yang kita mau share hari ini Alhamdulillah adalah kelisa manual ya. Jadi sebelum lebih lanjut kita apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita yang baik itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau share di sini ialah berkenaan dengan aduan customer kelisa ni ya, kelisa manual ya. Dan kelisa manual ini aduan dia adalah class learning tak boleh jalan. Class learning ni habislah katanya. Jadi kita bila cek memang betul lah. Jadi yang kita mau persoalkan sekarang ialah kelisa ni kalau kita tukar kelas learning memang kena angkat enjin lah, wiring kena cabut ya. Ini saya rasa pemain-pemain lain kena paham lah. Dia tahu tapi mungkin bagi mereka-mereka yang bukan bidang dia, sekadar makluman bahwa kelisa ini kalau kita nak tukar kelas learning memang kena angkat enjin sekali dengan gearbox keluar. Begitu juga kenari, begitu juga kenari, kelisa dan kancil ya. Ada juga teknik-teknik yang main salut-salut memang agak sempit tapi kita lebih selesa. Benda ini kita akan cuci kasih bersih. Dan kereta itu kita selesa buat di luar. So kalau kita buat daripada tepi agak sempit dan mungkin kita tidak dapat bersihkan housing gearbox itu sendiri. Jadi dia agak masalah dari segi dari segi istilahnya kita cuci benda tu agak susah lah, dia sempit. Jadi kita akan angkat keluar. Dan isu yang kita bahaskan di sini ialah bukan isu sekadar kelas learning tukar, tetapi isunya sekarang ialah alang-alang enjin tu keluar, kita nampak dan kita maklumkanlah dengan customer apa yang boleh satu kali jalan. Sebab yang paling sengsara kereta ni ketika enjin tu berada di dalam, yang paling susah adalah mounting di belakang. Memang tersangat susah. Oke, kita akan ke kereta tu dan kita akan nampaklah. Sekejap saya ambil laser torchlight saya dulu. Ya, apa masalah dia sekarang ni kereta ialah kelas learning saja. Kita akan membahas kelas learning dahulu. Okey, tajuk dia ni lebih kepada general service lah. General service. Yang pertama adalah istilahnya kelas learning, kelas karbo dan kelas bearing. Yang kedua kita ganti juga hose, hose air dia, sistem pendinginan punya hose dan juga mounting engine. Dan juga mungkin kita akan nampak lagi benda-benda yang leaky-nya lain. Jadi sekarang ini kita menuju ke kereta dulu. So kalau kita nampak ini kereta kelisa ya. Dan ini kereta kelisa setelah kita buka dan kita cuci dan cleaning yang baru. Dan yang lama tuh yang inilah. Yang lama yang ini. Oke, ini. Yang lama adalah kelas cleaning yang lama. Kita nampak kameramen mungkin boleh fokus lah ya. Boleh fokus lagi. Kita ke sini ya. Kalau kita nampak ini keadaan kelas learning, ini dikatakan kelas learning. Jadi apa yang kita mau bahas ini bukan perkata kelas learning saja, tetapi benda-benda yang berkait rapat dengan dia. Oke, untuk kelas learning ini kalau kita nampak memang dia sudah habis, sudah tinggal besi. Ya, ini tengok, tinggal besi sudah, tiada sudah nih. Jadi efeknya kalau dia habis tuh memang ngam-ngam di kawasan kelas cleaning dan kelas kabut tidak apalah sebab memang kita ganti satu set. Tetapi kalau dia habis di sebelah sini pun hampir dia merosakkan, coba kita tengok sini, dia hampir merosakkan kawasan flywheel. Sebab ini di kelas cleaning duduk, yang sebelah sini adalah flywheel, sebelah sini atas. Jadi apa yang terjadi bila kita sudah habis kelas cleaning, nasihat kita ialah jangan dipaksa lagi itu kereta, sebab kalau kita paksa flywheel akan makan. Tapi flywheel ini kita dapat tengok dia boleh-boleh lah. Ini tengok, ini besi sudah, nampak? Orang boleh nampak besi ni, dia duduk sini. Dan kita nampak ni memang hancur sudah, kita tengok. Ini hancur sudah ni. Dia berbentuk dia. Ya, dia bentuk dia sudah makan lah. Kita tengok dia sudah makan ni. Jadi kalau dia makan ini tidak apa sebab kita mau ganti juga satu set. Yang kita takut bila kita paksa, dia akan rosakkan flywheel yang arah sebelah sini. Sebab ini dia duduk begini. Oke. Dia tengok ni singgah sikit. Jadi flywheel ni sikit lagi dia akan rosakkan. Nih. Ini besi nih. Ini yang warna bulat ni besi. Inilah yang dia punya carbon kelas learning tu. Jadi nasihat saya sekiranya kelas learning sudah mau habis, tolong jangan dipaksalah. Nanti dia akan rosakkan lagi flywheel, kena bawa pergi skim. Jadi flywheel jadi tipis ataupun mungkin kita akan ganti
kita akan ganti flywheel. Kos lagi tinggi. Sepatutnya kita ganti kelas lining, kelas karbo dan kelas bearing. Oke. Jadi ini kelas lining memang habis sudah. Kita tengok bearing dia. Nih. Ini bearing pun macam jam-jam sudah. Sepatutnya dia lembut nih. Nih. Nampak disangkut-sangkut. Ini bearing dia. Jadi salah satu bunyi bearing ini ialah faktor yang kelas bearing rosak apabila kita tekan clutch, bunyi hilang. Kalau bunyi tapi bila kita tekan clutch itu tidak bunyi lagi. Tapi bila kita lepas clutch dia bunyi itu mananya clutch bearing. Bila kita tekan clutch, dia duduk macam ni lah. Dia duduk begini, ini duduk begini, yang ini di sini. Oke. Jadi bila kita tekan clutch, matahari ini akan dia tekan, dia akan gesel di sini. Ini bunyi sudah. Dengar tu. Ini pun bunyi dan dia ada sangkut-sangkut. Jadi bila kita tidak tekan clutch, tekanan di sini dia akan bunyi vibration. Siap bearing ada preplay sudah. Jadi kalau kita mau tahu ada bunyi tek dalam enjin, pastikan uji macam mana cara tekan clutch. Kalau dia bunyi, tekan clutch, mananya clutch bearing lah. Kalau kita lepas clutch baru bunyi, itu clutch nih. Kalau kita tekan dia hilang, mananya clutch bearing. So kita datang satu kali ganti dan ini sekadar nasihat saja. Dan alang-alang enjin sudah turun, kita tolong customer satu kali lah ganti dia punya flywheel oil seal. Sebab di antara gearbox dengan enjin ada flywheel oil seal. Sebab kalau kita tidak ganti ini, kalau dia leaking, takkan kita mau turun gearbox lagi. So itu yang kedua. Yang pertama kelas lining. Nasihat saya kalau sudah habis tu jangan dipaksa, saya takut flywheel makan. Yang kedua kalau dah turun gearbox tu tolong gantikan sekali flywheel lah. Maklumkan yang customer, bukan kita nak cong dia punya duit lebih-lebih, tapi benda tu satu kali jalan. Oke, itu isu yang pertama yaitu kelas lining. Yang kedua adalah flywheel oil seal. Oke, yang ketiga, ketika kereta ini turun, kita nampak semuanya. Kita nampak yang kedua isunya mounting engine lah. Kameramen boleh tengok nih. Ini mounting engine depan yang ini sekarang nih. Ini sudah terpisah daripada rongga dia. Ini sudah hancur. Oke, mounting ini sangat penting sebab ketika kita memandu, gegaran itu akan ke steering. Jadi kita tolong kasih gantilah dia boleh dia cabut. Benda ini sudah tercabut. Jadi ini yang menjagakan engine vibrationnya kuat dan kita tidak selesa memandu. Yang kedua ini engine depan ini, mounting yang ini di depan. Mounting yang gearbox pun pecah. Kita tengok, kasih tahu customer ya. Pecah dia ya. Kita tengok satu kali ni. Nampak ni. Nampak crack ni? Ni crack dia. Pecah ya. Yang belakang ni dia tidak pecah betul, tetapi dia ada sudah tanda-tanda crack. Boleh kameramen tengok sini. Ni crack ni. Yang ini ni. Ni. Crack ni. Itu boleh menjagakan. Jadi kenapa kita cadangkan ganti? Sebab nak keluarkan ni barang saya rasa ya kau kasih saya 3 biji kereta lain, lebih bersuka saya tukar ini kereta lain daripada ini 1 biji. Sebab ini barang mau turun cross member, mau buka steering rack, mau mau kasih longgar. Dia duduk mana? Coba kameramen tengok sini. Mounting ini duduk sana. Ini coba kameramen tengok sini. Jadi alang-alang dia mau crack sudah. Sebab nak keluarkan ni barang kena gantung engine. Jadi alang-alang engine dah keluar nih. Kameramen boleh nampak nih. Nampak sempit dia macam mana? Nut dia. Nampak tu. Ni nut dia. Ni. Nampak ya? Inilah mounting tu lah. Dia duduk di bawah ni sempit. Nut dia di dalam sini. Nampak, perhatikan nut dia. Ini merah nut dia ni. Tidak boleh. Jadi kalau kita tarik nut ini ke atas kena di bodi kereta. Kita tarik pergi bawah tak dapat. Mesti ke bawah ke dalam je. Sebelah sana lagi dia sangkut. Di ada sana kalau kameramen boleh nampak syukurlah. Kalau tidak nampak memang dia sempit lah. Jadi alang-alang engine ni kita dah keluarkan. Kita suggest dengan customer untuk kita tukar satu kali supaya kos upah itu lagi murah. So kalau ini kita keluarkan memang mengambil masa, power steering dengan sempit dia lagi memang saya pun tidak tahu kenapa lah engineer letak begini dia punya skru. Jadi kita ikut sajalah. Jadi nasihat saya yang ketiga yaitu gantilah mounting engine anda. Itu kira general service lah. Alang-alang kelas lining dah tukar, alang-alang general service. Kerana apa? Kalau sekiranya mounting ini tidak kita ganti, dia akan menyusahkan pomen dan kosnya lagi berganda-ganda, kosnya lagi besar. Oke, itu isu yang ketiga. Isu yang keempat, kereta ini dah bertahun, dah berpuluh tahun dan ada reput. Kalau kita tengok sini hose air reput. Coba kameramen tengok, ini pecah. Ini dia pecah, dia duduk mana? Kalau kita tidak prihatin dengan customer, boleh menyebabkan kereta ini akan overheat selepas kita ganti kelas lining. Dia duduk sini. Jadi kita ganti hose semua satu set baru. Ini dia punya nih, pecah. Jadi kita ganti hose satu kali baru. Ini pun hose bypass di belakang ni. Kalau kita alang-alang sudah kita tukar memang sempit dah. Kita bagi tahu customer, nampak nih. Ini hose ni dia jalan sini ke belakang nih, nampak nih kameramen. Boleh nampak nih. Nih. Ini kamera ini. Hose ni sampai ke belakang bypass nih. Memang sempit. Jadi saya mencadangkan dengan customer supaya tukar hose dia supaya nanti kalau kita sudah tukar kelas lining takut lagi overheat lah, hose pecah lah, leaking lah, itulah ini. Jadi alang-alang satu kali jalan. Oke, itu isu yang ke 1, 2,
3. Yang keempat ya, yaitu hose sistem pendinginan kendaraan itu patut diganti. Sebab benda ini sudah 10 tahun lebih, panas sejuk pasti dia akan pecah. Dalam case yang ini dia crack sudah, jadi kita cadangkan ganti 1 kali. Oke, itu isu yang keempat. Dan isu yang kelima berkenaan dengan kereta ini juga, kalau kita nampak, kameramen boleh pusing sini. Pusing sini, pusing. Ini power steering pump dia leaking. Kalau kita nampak basah ya, berminyak ya. Kita tengok power steering pump dia berminyak ya. Kasih flash dia. Oke, berminyak. Jadi dia leaking ini banyak power steering. Kalau kita nampak ini di seal sub dia, jadi agak sukar sedikit kita mau nih. Ini pun dia boleh jadi leaking sini dan juga boleh leaking di kawasan o-ring sini. Sini ada o-ring, sini ada seal tembaga. Di sini adalah seal sub sub punya seal lah. Dia boleh leaking juga sini. Jadi kita akan bincang sama customer sama ada kita mau buat ataupun tidak, sebab takut customer pun mungkin sedikit menghadapi masalah budget. Kita bergantung pada orang. Cuma kita maklumkan saja benda-benda yang leaking, benda-benda yang boleh menyebabkan naik temperature, benda-benda yang one weight. Jadi dia jimat dari segi upah. Jadi saya rasa itu 5 perkara saja yang kita akan membahas hari ini. Alang-alang kelas learning, angkat enjin keluar kita ganti 1 kali supaya menjimatkan kos upah itu 1 kali. Kalau ada tambahan pun sedikit saja, sebab benda itu sudah kita keluarkan enjin daripada kawasan kabin dia. So kalau enjin itu berada di dalam sangat sempit. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah subscribe, like ataupun share. Share dengan kawan-kawan. Mudah-mudahan input yang ada ni boleh memberi sedikit knowledge kepada pengguna-pengguna otomotif, terutama mereka-mereka yang menggunakan kereta kelisa. Okey, jadi kelisa, kenari, kancil ni adik-beradik semua kena angkat enjin keluar. Tapi kalau ada yang mengatakan dia boleh curi dari luar, itu mungkin saya pun tidak boleh jawab lah. Tapi kalau tengok dari segi space dia, coba kameramen, kita tidak pernah buka teknik begitu sebab ya ruang dia hanya tidak sampai 2 inci ya. Nah, kita nak tolak ini gearbox memang tak boleh, dia kena angkat keluar juga. Wiring pun kena cabut. Jadi kepada mereka-mereka customer di luar tu, jangan bila sebut kelisa tu, bila orang minta upah tinggi tu, jangan salahkan pomen. Sebab salahkanlah engineer, sebab dia yang buat begitu. Kita pomen ni mengikut sahaja apa desain yang dibagi. Bukan kita minta untuk ditinggikan upah, tetapi inilah kaedah dia, angkat keluar supaya kita dapat selesa bersihkan housing gearbox itu sendiri, seal dia kita dapat tukar dengan cantik. Siap kita nak ketuk dia, kena keluarkan enjin, senang. Itu sajalah sedikit perkongsian. Sekiranya video ini bagus, jangan lupa kasih subscribe dan ataupun share lah. Semoga video dan pun ilmu yang serba sedikit ini dapat memberi manfaat pada orang lain di luar sana. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.